Tuyang di mitubog tinyaw kabagi silay. Uminom ka. Nasami day ta. Ay na, agyaman manong lusyak. Imadumit gaya man tibungat nyo gyaw. Wain, tanagag mga bunga tinyong itaropayan. Ala, ipapas mo ti uminaw, kain mangan itinyaw. Yawin mo to tadaduman o di mo maibaos. Ay kitwan amanaw. Ay wan, iso nga imaya. Tano kayat ni Jay mga anak mau, umay ijay balay, tatangdanak nga glapa. Agdalaws kinaminun at trabaho ijay balay. Di babaunan nyo nga ay aday. Ay na, nagawi din ijay probinsyada. Tawan ka no ti mga sikaso kadagiti anak na. Taga-bro din ti asawa na. Kastaya. Ikinula ka kaya ni Jima kawin na. Tawa mo lararamidan na diti balay. Una, tapno makatulong matkin ka manaw. Kasaritam tungaro di ka anakam ka bagays. Tadabagay mo kaya nati sumurokin ka. Siya kon, ante. Siya kon, taalaan niyo. Anya? Saan nga bagay ni Jima tagtrabaho iti o nagtibgalay? Taadasad sa duot na dayjay. Anya? Iswasaklatan ti tangdanan yung agbabuaw ng tanagagatakmat, ante. Ayan ni Jima aya, injal. Ay na, aday dya silid na ang agsil-cellphone lang teraramidon na. Awan na mo na nga trabaho dayjay. Iso nga siya kunti ako yugyo. Mabiit lang ante tayo naka-agrubwat niya. Ag-impa kay akmatan. He! Salaki! Unay matdag ito yung ason? He! Nana Helen, umayak man. Ay, Aden. Adda ni Nana Helen. Apay, anyat masapul mo ka ni antek manang. Adda ko man ang patag nga ibagakan ko na Aden. Anyat ibagam nga ka ni antek. May papanitian niya diya tangay. Kwa. Aw, kuray. Dumadon ka. Sumra ka dito ay balasang ka. Ay, dayjay magayam ni Nana Helen. Injal! Inka mangisaganay ti merienda. Tapag merienda ni kuray. Wan ante! Payadak tumot lang inton agsweldo nila kay kunana. Ay, wan, sigay. Ikan ka iti ut-utangam kuray. Angam ag merienda ka paya. Tanagpaisaganak iti merienda iti kaanak ka. Ay, kaanakam day di ababae, nana. Wan, kuring. Putaw, tinaw na kapsat ka. Ay, gustuan, nana. Tapno adda katulungan nyo dito'y balayaw. Ante! Dato yan ti merienda yo. Manang, dato ti platom. Maangkan ni ti spaghetti. Agyaman nak adeng. Sige, maangkan. Ay, ante, da kayo nga ay anyat kayat yung akanan. Ay nabsogak pa'y nga road. Danumlatan, angel. Sige, mabiit lang nga ruta, ialaan kayo. Nagswerte mo't data nga babain. Umay lagayam umutangam ag merienda pa'y. Naglayangan. Madin sa diatoy Gun-gundo wayanda matante kinasingpat ni antek. Ay, masapol nga palot-potak ni Auntie Helen. Nukasta, ado ti umay umut-utang kada kayo, ante. Saan lang nga ni manang koreng? Wan, angel. Ado pa'y nga rutim mo tang asan pa'y anak kabayad. Mabayinak mo't nga agsingir. Ay, Tama nga no awan pagbayad da balasang kao. ala, apay nga itultulok yo, ante. Awan gundo wayanda kayo dagita nga tatao no na anos kayo unay. Agungot kayo ngamin pilitan nyo isuda nga agbayad takasapulan nyo mati kwarta. Ay katagbayad dan tulataan o adda kwartada. Narigat mo't no persaum ida singirin. No talaga nga awan pa'y pagbayad da. Nasingpat kayo ngamin unay, ante. Iso nga abusoon da matante kinasingpat yo. Saan mo't siguro, angel? Tamaawatak mo't ida. Tanarigat ti panagbiag da. Awan imbis nga makaurnong kayo, awan ata. Ipapautang nyo mat gayam ti pensyon nyo. Nekitaan nyo ata, baka awan pang sweldo yo kanya kun. Ay, mangibati kayo iti sweldo, kante. Ay nabalasang kao. Di ka madanagan. Tamakasweldo ka lata. Ante, agawid hakman, tayo nakituludan da tatangkoy ti abas to da. Sigay ka anakan. Oh. At iti sweldo mita abulan, angel. Ni, ento no may alawas pa'y mati pa nagsweldo, kante. Wan, sana balay.
Tapno da pagmarket mo nga agaway. Kanday tinay, nayunak ti kwartang. Tay gatangam datatang mo'y tinaimas asidanda. Kun mga lakan to kadagijay dilata nga impaw ite kasinsin mau manipod abroad. Ta sayang lang no saan ama ibaos. Adu unay nga may balasang ka. Sige nga ro, ante. Yagyo amin tayawit ko. Ado pa dagi dyan noodles ija ko sinangan nakita. Wala umamin dagijay yun. Ado pa iti sapatos nga saan nga maus-usar iti balayo. No magagat ka lakit di amang yawid ka dagijay. Yawid mo ninjol. Ay, kat magagata ka, ante. Uray ba doon adya, isakok amin. Baklayak nga iawit. Nay, tagadumo dagita insang-sang pa mo na nakaw. Ay, wan tatang. Hanyo nga pakibibiyangan dagita taila ko. Anya. Ada dyan lasen ko nga bagiyo kadagya kakabsat ko. Ada pa dilatakan noodles nga bagiyo. Nangalaam ka dagita babadaw kas kada sapatos saya. Ginatang mau. Wag sa mo dagita. Intad ni Auntie Helen. Napintas dagita nga nagapuy di abroad. Branded dapay. Iso nga ilakok ta sayang. Na, intinanti milakong hidain. Katuan branded nga road. Gatangan da itinangin na dagitoy. Ngam, hanyo ibagbaga ka na ante nga ilakok Taba ka anak to kanan. Manahilay! Woo! Ada kayaw! Agdigdigos ni ante. Apay, anyat masapon mo kanya na aya. Ay, pakibagam to, mga daka din! Amo nalatang tigagarak tayong baga ko, hindi kalman. Umay, samat umutang diato yung nga tao. Grabe mat dagito yung nga tao. Basta ag pensyon ni ante, umay di utanganan. Agyaman, nakitin pa utang nyo kanya nanahilay. Bayadak tumilang no malako ginwang kaw. Hindi ka madanaga ng bawi. Awan problema kanya. Ay na, nakasingsingpot kaya talaga nanahilay. Agrang kay man nakagawad mo kapitan. Ay sigurado mga abak kayaw. Ngamin kayo na parabor kayaw. Managtulong kayo kadagitis kada kami ang mangurkurang guys. Awan balak ko ang bawi. Kinuray man sa anak nga kandidato, makatulong ak metlatan o kayat ka. Nulakit di tada malaksay no awan. Ay, kayo maki di na. Ay, sige nga raw. Hindi agbayagan, tagpailak pa'y. Agyaman namanin na. Manot inutang da diya nga lalaki nga ante. 3,000 kanakan. Kat kano-kano nga yung agbayan. Ay kat bayadan ng tumot la kano, inton malako na baka na. Siguraduan na lang Baka matnulok-lukon da kayo. Kaslamat nga bulili kung da diya nga tao. Las-lastugan na kayon samat. Saan mo't siguraw kanakan? Ay kitaan niyo ante. Hang kayo nga paluk-luko kadagita nga tatao. Awan ay, busan dati kwarta yo. Taitot kayo mat nga itad. Katjag na ganiti kurengay, nagbayadan. Saan pa'y mat, Angel? Apay ngay, kunak man no bayadan na nga dagos diyo tang na. Kuna na nga bayadan na ito nagsweldo nila kay na. Awan siguro na bate, itisweldo nila kay na. Ado nga min anak da apagad-adalin da balasang ko. Kateng kayo singira na ante. Baka mayawawan dya inutang na kada kayo. Ay kat iyag dan tulata, inton adan pagbayad da kanakan. Mabay na ka mapanagsingayr. Ada niyan tayo, Minjay. Umay ka kadiag bayad iti utang mo, manong amboy. Saan? Umay ko kapanayunan, Tanabiting ki, din tayo inutang kaw. Sa nabali, tadantanin magatang ginwang kaw. Isuntaw, ti una kabayadan. Kunak to kat. Basta maala ni antik ti pensyon na, adaman na umay umutang. Ay, awan antik kwarta ni antik. Anya? Saan nga gaputan na siyang pat ni antik at gungundawayan yung matan? Diyan magungundawayan. Utang kayo matan nga utang. Bayadan nyo pa yung mati mo ng utang yung sa kayang tumutang manan. No, edi kat kayang kaya yung bulbulilikungan ni antik. Saan tagta? Tada ako nga mangisakit kanya na. Iso nga pasensya kan, nga mawan mautang mo ka ni antik. Ada pangaramatan na iti kwarta na. Awan na ba iti pensyon na? Iso nga pumanaw kan, manong amboy. Ante,
Siyak man dagkay daw iti pabor kada kayo tadta. Anya day ta kaanakan. Mabalin nga pautangan dakmat. Hagparami dak kumay ti paglakwak iti wagwag iti sango ti balay me. Wagwag kan kumkumporme nga mailakaw. Anya, sapay at dagatangag inton maalak ti pensyon ko kaanakan. Nairanamot. Ay, Oray kumano at dagbayad ka dagiti utang na. Tay supay lati alaam kaanakan. kat mabalin yung matisoda nga singairan ante. Ay namabainak kaanakan. Kun narigat no pilitom idang agbayad. No talagang awan pa'y kwartada. Kasi damot. Naanos kayo nga minunay. Madimat lang no nasingpat kayo. Awan iya lang alang dati agbayad. No agululi mak kayo lang. Agungat kayo nga mina. Bugtakan nyo isudante. Ay saan Saan ko nga ugali ti kasta Angel? Isu nga urayak latan no kaano ang makabayad da. Manang kureng, umayak man. Oh, Angel, sika magayam. Sumrak ka Ay saanan. Ito yan ayan tiri daw ti pangibagaki ti gagarak. Imayak tabi na unak ni antek nga umayag singiri ti utang yo. Ha? Nabaybayagan di utang yo kan ni antek. May sa stressan. Gapoy ti kapapanunot na kadagi di pa utang na kada kayo. Kare kayo nga kare. Nga mawan matongtong palan nyo nga kare yo. Nagtitiwod kayo mat nga agbayad. Ha? Kwa. Kinasarita ko ni ante, may papan iti utang me. Naira na ngamin ana ospital ti anak ko, hindi nagsweldo nila kay ko. Iso adyak na kabayad iti utang ko. Ngam naawatan mo't ni Nana Helen day ta Angel. Di na ngamin kayat nga mabainan kayo. Iso nga nasayat latatipan na kisama na. Ngam ka na puno na kastao na nga pungtot na no ada di balayda. Siyak to pati pang ipapapasan na iti ungat na. Iso nga mabalin ka di nga agbayad kanta. Kailangan na antik ti kwarta. Awan pa'y mo't nga rod ading ko. Ni. Pakibagata inton agsweldo nila kay ko. Yag kunto iji balay dati utang ko. Kaano nga agswildo aya? Inton umay alawas ading. Sige, angam ne. Han mo man nga iyawawan ti utang mo Agsubliak inton umay nga lawas. Anya tiyak sakto nga aldaw ti panagswildo na. Tay sunto ti umay ko. Tapno hanak nga sumanoble. Ibagam, anya nga aldaw. Kan anya nga oras. Anya nga manong amboy. Ayan di bayad mo nga. Kat ne, kasapulan na nantik ti kwarta. Nalakom sa matang genuang mo. Agbayad ka na. Umayak ko maagbayad ang malamutan. Ibagam ka ni Nana Helen, tayo itong bigatin, ti panagbayag ka? Mayak nga rin. Di mo pala ang itad. Itad mo, tayo baunak ni antik. Kwa. Sige. Itag ko nga ruday. Nagbayad mo ni manong amboy, ante. Di, ipautang mo kanyak. Sige. Ala umaon ta imbayad ni ambaw, Angel. Ay, thank you, ante. Kan nagbayad ka no gayam ni manang kureng into no mga lawas. Nagbayad taw. Inayon mo to iti bulbulo daw kaanakan. Sige nga rod, thank you, ante. Urayak ti bayad na. Tapno umdas dara matak nga agipatakdar iti paglakwak, ante. Ay, un gayam, di mat nagpawit man na neensan ko manipod abroad. Adamat si mangpot nga pakensyo. Ay won, ngamjak pa'y linukatan kaanakan. Apay aya, ante. Hanyo nga masangaw. No hanyo masangaw siya kung timang lukat. Lukatak taw, inton kasanga ikaw. Taiwaras ko nga itid kadagiti awanan akaruba. Ay na! Ada kami nga kakabagyan nyo nga awanan, ante. Iso nga da kami kumati unaan nyo nga ikan iti grasya. Ha? Pasensya kayo nante ngam kasto nga talaga ti panagsasaok, prangkaak, at least ibagbugak ti pudno nga riknak, kaysa matmapan kayo is istoryan iti sabali nga tao. Mala, lukatan tangarod kaanakan. Nay, nagadumanin nga isang pumababadaw, anak kaw. Ay uwan tatang, ilakok dagitoy. So ti usar ti paglakuan ngayon para may ko itasango. Pangalalam nga kadagit ha. Intad niya Auntie Helen. Pangailakom ko intid na nga road. Ipausar mo kadagiti kakabsat mo Ay, saan nga mabaling ta branded dagitoy? Ha? Gatangan da itinangina. Basta bilinan nyo dahil diya kakabsat ko nga handang akot-kuti anti koleksyon. Masapul nga i-remate damin kanyak. Diyak kayat nga kupit da. Ikakto lang nga isu dati sa guys ang abado tatang dandang aglako.
Kasana ti pamayanta iti utang mo, Angel. Ikisay ko ka di ti sweldaw. Ay, saan pa'y lang, ante? Saan nga balita ka anakandak mat? Uray mabayag sa akto makabayad, ayos lang mat siguro kada kayo. Ha? Tapay ngay dagiti saan yung akab-kabagyan nga papautangan nyo kat matawanan mat yung utang da. Iso nga okay lang mat siguro niya, ante. Nga uray mabayag sa ak makabayad. Kasapulak namin ti kwarta, tay gatang ko itila ko kaya pwesto. Mala, si kati makamaw, kaanakan. Awan na ante tatay ito'y balay na. Ako ko sa kanin dagito badbad ito'y bakante nga silid. Awan mat mangus-usar ka dagito nga badbado. Jakmat ngamin maura nga itad na kanya. Iso nga ala akon. Sako kami ng dagito'y. Kandang ito'y sapsapatos kan bag nga nagado. Ala kamin. Lakok dagito'y. Itad nan tumatlaang dagito'y kadagiti karuba. Iso nga syaklangan ati mang ala. Kabagyak mat. Anday ta, naisako kami nun. Inak ilang mga ijarwarte na ladan dagito'y. Tapno saan nga makita ni ante inton sumangpat. Umuli ako ni ito alad. Tai puruwak ko dagito'y nakasako nga badbado. Tai awit ko inton bigat. Ikabil ko itabangir. Oops. Makuryente ang matalalay! Kumusta kan, Angel, kaanakan? Agyaman akta si bibiyagak pa yanti. Kunak no ipatay kundi napasama kanyak. Agra-ground namin ijay. Naimbag ata saan ka napuruan, saan ka nakurintay, kat nakalasat ka. Huwan nga ron, ante. Anong sana balay kaanakan, tanatarimaan ng dayjay. Sorry, ante. Amo ka nakita yun nagijay nakasako nga. Enruar ko. Wan, amuklatan nga ilibas mo ko mga alaon dagijay. Nga may nakitak iti CCTV iti balay. Ha? Uy, andaya CCTV yo, ante. Katun mo, di mo nakita ya. Sana. Pakawanan da ay di naramid ko, ante. Ala, agpaimbag ka, kaanakan. Tao may nakan sukunan ni tatang mau. Tagawid kan ijay lugar yaw. Ha? Mawag nga may tisigod ababaw nun may katagsubli ka nun. Inawat ko manan na. Tanasingpot da ijay ababaw nun. Saan nga agtatakaw da ijay, kaanakan? Iso nga agpaimbag kan wun. Taagawid kan, Angel. Susi mo, ato'y inyagan ka iti meriendam. Isardeng mo pa iti agwashing. Ha? Ay, alam Ma'am Lirma. Sika ati pagserbiak ko ma. Saan ka, asika ti mang serbi kanyak ta driver da laeng. Mabalin ka di, susi mo. Lerma ko malatan. Ikateman ti ma'am nga awag mo kanya. Respeto day takang ka, Ma'am Lirma. Basta ikatem ti ma'am nga awag mo kanyak. Lerma ko namlatan, please. Sige, Lirma. Isardeng mo pa iti agwashing itilugan. Agmerienda ka pa. Agyaman na ka, Lirma. Umay ka. Mapantay kay Hardin. Agsangot ang agmerienda. Apay no agistayin ka ngaminan, susi mo. Awang makadwa ni nanang ko iti balay. Oo, di ayabamon dito'y balay. Ibagam taag na eden dito'y. Kababaimit, Lirma. Sanay. Ay, malamagay, may. Gawin na ka. Okay. Alam dito'y. Kagat-gatang ko day taarilo para kan ka. Ay na. Ado na yun, timay itid mo kanya, Lirma. Kababainay. Sana ang makasubsubalit ka. Ay na, baybay amday ka subsubalit. Sa anak ng agur-uray iti subalit. Oo, alaamon. Kan itad mo mat kininanang mo daytoy. Sakay sa kayo iti relo. Dua relo dayta.
pang babae ka may isa. Ay, ala, nakababae. Alakit din. Kas kalasab sa balin. Regalok detakan ka. Gaputa nagsaya at kaunay kanya. Madlaw, pa si kaunay iti driver tayo, Lerma. Nasingpad ngamin, papang. Naragsak akasarsarita. Kan madlaw ananakan. Kita, iya. Amang ano matibel at tiregnam kenkwana. Ha? Apay, papang. No bilang laang tagayat ni Susi mo kanya. Kat aklonak mat. Saan nyo ka di akayat? Katadakan ka, no asino tipilyan, apakin na yatan. No kasta. Kayat yun ni Susi mo para kanya, papang. No iso ti kayat mo. Kayat ni meten iti ina. Antay ta. May plaster ko. Tika barbaro awasing masintayo nanang. Ay, kaano la idigimatang kay ti baro arifta. Ita washing machine man ti ginatang mo. Saan mo tasyak tigin mata? Kasi nung araw, ni kadidona. Saan? Di ngay lirma. Di amaw. Manan, nagadon tinayt itad ni Ma'am Lermaken ka. Kanuray siyak, may ramraman ak ngay kay kanna. Nasing petak ka nung aming kadakwada. Abangan mo't no da sa balya kay papanantar aramidan na kan ka nakaw. Aw? Nataer ka, mayat titaktakder mo. Iso a posible ti bagbaga. Mamati kay mat. Ba lang dalirma? Kinsa anak mo lamay kariti pamilyana? Ang no bilang laang, kayat mo ka day. Ay na, imposible mo ti pagbagayo. Dinto mapasama ti pampanunutin yun nana. House! Nabayag ka din tinubiyang iji abroad, Susi mo? Nasurok mga upat atawon na ijayan, lirma. Kano nga iti plano yu apa nagkalaysa? Agurnong kami pa'y, Anyamat nga itinakitam ijay nobyam, Susi mo. Siguro, nakapimpintasan niya. Kan nasingpet siguro. Kan siyempre, nagagat na nagabroad. Uwan lirma. Narigat ti long distance nga ayat mo, Susi mo. Saan ka mailiw kan kwa na? Kaya kaya mailiw mo Nga manya ngay nga raw. Aganos kami talaga kasta. Ano may saganaan mi, matibuklam minto a pamilya, lirma. Okay. Amo, apalak tinubyam. Ngamin, nakatumpong iti lalaki amang ipatpatag akaskan ka. Maulawa ka. Isagdang mo ti kotse. Ha? Ma'am. Okay ka kadilang, ma'am. Maulawa ka talaga. Insanggir na mo tibagi na kanya ko niyam. Ma'am, ipangkan sa ospital ay. Saan? Gagangay na siguro nga ulaw da ito. Iturog ko biit. Oray 10 minutes. Sige, ma'am. Ay, simakit ti ulo. Pakiilot man ti ulo. Please. Nagsakit. Wait, ma'am. Wait. Nay, nakapasyar ka mo dito'y nano mo abalay may Ma'am Lerma. Wala na. Rest day ngamin ita. Awan gayang bubi dato'y balay yun, nana. Wen ma'am, ay pasinsyaan yun ti balay may. Talaga abalay tinakurapay. Sige, bayan nyo. Tapapintasok to'y balay yun, nana. Ha? Pasiminto tayo. Kan paikan tayo iti bubi dati atap na. Ay, kay taam kaanakan, ang mga numas ulay ka. Yang kalimay. Ay, sus! Nakita ko jay amom. Uray, sana napintas. Ta napintas jay balay na. Adi pa'y trabaho kan negosyo dia. Yang kalimay. Nataar ka ngamin, ngay. Ay, sus! Amin na babay makakita kan kakat. Sigurado nga akas dia. Dami nubya ka. Ada pa'y la komunikasyon nyo ay kaniduna. Kaway,
Nga mamano at ta istrikto mo ti amo na angkag. Hay, kitama ka na kan. No, ada plano nga makirelasyon iti sa balay. Was-wasam pa iti relasyon nyo iti nubiyam. Awan mo isungkarado dok ko kung lirma angkal. Uray na buyak nang. Kuway, basta ni Dona ti ay-ayat ha? Agawik kay ti mabit Dona. Uwin susi mo. Kailiw ka una yan. Uri siya ang raw. Agkasarta kay din sumang pagkan. O sige, kaya't kumatan. Di kan tog sub-sublit ta bruday. Umdas mo turnong ta siguro na pagrugyan tay tinegosya. Mga lakay ti passport mo, susi mo. Siyak ti aggastos. Ha? Apay mo ti paspor? Mak? Agtur tayo di balasiw taaw. Siyak ti taya. Anya? Agpaisaw? Wen, basta si kasumon dagiti requirements mo para iti passport mo. Basta siyak ti makaamukin ka. Aginanata pa'y diti hotel sa taagpasyar no madamdama. Ha? Sige ha? Uray dito yung sopa ti pagidakaw. Ay saan? Agkukot ka dita, taababa ti sofa. Nalawa mo ti kama. Ay, kwa? Susi mo. Hindi ka agbabain kanya. Ay na. Mariknak matkit. Adamot panagayat mo kanya. Mabain ka na amang ipod no iti day. Ay, Lirma. Ay, atan ka, Susi. Ay, sus. Amok, amabain ka lang agdaton kanya. Ay, kwa, saan? Ladingitay. Namawa mo panagaya ko ka. Nagsakit mo tanday ta ngayon bagang. Sorry Ang daan mo nobya ka. Ni Dona ti ayat Nanamay ti biyag mo iti danak. Ladingitay. Nakabalan, nalalawan ti nobya. Nagkasar ka nun ni Susi mo, iha. Si magpagaya man tinubya na. Agkasar lang. Apay nga ro ta kasta tilangam. Di mo kaya ta mga asawa, ti driver ta? Ay, masurunak lang, papang. Ngamin, ado ti utang ni Susi mo kanya. Aniya, katsingiram Talaga kasta ti aramida, papang. Ha? Asino da ka di? Ni Susi mo ti masapul ko. Sana si ka. Ha? Sumar kayo, ma'am. Oh, aday ka. Nakalista amin dagiti utang mo dita. Ha? Utang nga? Wan, bayadam amin dagiti hinuthot mo kanya. Ang nga hinuthot mga ibagbagang mga Lirma. O may hinuthot ko ka? Basaam ngamin dagita nakalista aday ta. Nagiti mo inintab mo kanya dagito. Jak intad dagita, no di kat impautang ko. Ultimo tinagastos ko anang paripir dito'y balayo, bayadan nyo. Awan ti libre dita. Kastamit ang ti ginastos ko, idinagtor tayo di abroad. Bayadam amin dagitay. Oh, nakasurat amin ti total ti utang mo. Anya? Idarong ka no di mo bayadan dagita. Kat, nagbayad ni Susi mo, Teryo. Kanya pa'y ngay. Kapilitan Tagdarong mati anak tano, di nabayadan. Ay, pimanaw lakat nga rudan ti driver tayo, lakay. Mabain siguro. Adamat labasol di anak ta. Taitid namat ngamin, ti kompormila ditan ken ni Susi mo. Katawan mo tinagkinaawatan da. Huwag nga rod. Naasam amang regalo. Ngam agsingir mat iti utin. Ay, kababay ti kasyay nga ramid na. Ay, kapilitan nga agsapul tayo iti kasugat ni Susi mo. Kas driver. No, kasta insan, di ka nagsubli ti trabaho? Sana? Tadi na mapalubusan ni Dona agsubli jayay. Ay, katwa na insan. Tamangan kiti pikutan na kadya balasang nga amom. Mayaw awanton ni Dona Anubiyang. Sa makidin saan? Tani mo Dona ti ay ayatag. Ay way, mapangkakit di agaplay Wan ko mga rodin san. Hanggang tulungan naman. Yam muna kiti sigon nga amom. Sige, mabanta di balay dahain saan. Lerma,
Iso ni Gino. Kasinsin mo itla ni Susi mo. Iso timang sukat ka ni Susi mo kas driver. Gino, iso ti anak ni. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamot ka. Awan pa asawam. Awan pa'y, ma'am. Di nakawagan iti ma'am. Dapapakan mamalaang ti awagam iti sir kan ma'am. Ngam siya, jak kayat nga awagan nak iti ma'am, taubingak pa'y. Para laang kadag iti babakit dayta. Ha? Lerma ko namlatan kanyak, nalawag. Ket uwan no iso ti ko nam, lerma. O sige, sapay ko ma, tama ipasig mo adagos ti bagim kada kami, Gino. Di ka ko maagbabain. Nag-shopping ka mga diha. Anya, taginatang mo. Sapsapatos samat da kita. Uwan pa pa, itad ko kini Gino, tarut-rutan di sapatos na. Ha? Igatangak pa'y iti pantalon kan bado na. Anya da kita? Ilakom, uno itad mo kan kuana. Itad ko, papang. Kita ma. Amangan, no adan to manan di mo magustuhan kan kuana. Kat singiram to manan, dagiti itad mo. Ha? Ni papang mat, tila ibagbagana. Awan kas tagsig sigurado. Tani, narikatan. Kenapa nga ik-ikam ni Gino? Masyanak lang kan kuana, papang. May sadya sapatos na, kandaan dagiti kawis na. Gino, at iti sweldom, ninayunak dayta, tip mo kanyak. Ha? Agyaman ma'am. Lerma ko nam kanyak. Di nakawagan iti mampunak mo. Ah, Gino, madamag ko man lang. Ada ka din no, Piam? uwan lerma. Iso na lang, ta LDR kami. Ta dayo ti lugar da. No bilang makakita ka iti kasukat ti Nobiam, nakasagana ka amang i-break kan kuana? Ay, saan lerma? Diyak kabaylan na sinanti nobya, tayo ayatay. Nasingpo nga main. Baknang ka di? Saan? Pada ka na kurapay laang. Apay, di mo kaya't tibak ng anobya? Sana marukot ti ayat, babain ti kwarta lerma. Apay, di ka mailiw iti nobyam? Mailiw ka? Kaya't mo tamapantay di lugar da? Adamat lugan nga aramatan ta. Ikaw, kababain lerma. Di kag babaeng Gino. Ngamin, saan kan asab-sabali kada kami? Nang runa kanya. Anya? Agsagana ka, tainton bigat. Mapantay di lugar ti nobya. Anyat aramiden ta dito resort, lerma. Dumsa agtapay laang. Agpalabas ta itirabi dito eh. Ha? Ayun gayam. Ati kabarbaro kan ninginaan arilo. Sing-sing kan kwentas dagitoy. Para kan ka. Ay, ala. Awan mo't pagbayad ko kadagita, lerma. Saan mo abayadan? Itad ko day takan ka. Libre. Anya? Kan adda tay saan ang maus-usar ang motorsiklo ijay balay. Nakitam day chay. Uwan? Kukam ton day chay. Kan adun tupay ti itad ko kan kain ton makaawit ta. Kan mapantan to ag shopping inton bigat. Gatangan ta amin akayat mo ijay mall. Ket sige Sikat yung makamo, lerma. Madanagan akteryo. Tila mait-itad manon ni lerma iti driver tayo. Inted na pa'y gayam tay sigod ang motorsiklo na. Di na madlaos usarinin. Madadahil lang no sana mausar. Iso abayam no inted na. Di na ko maintad day jay tasayang. Inla ko na ko ba? Oray impahulugan na ko ba? Ay, binagbagantan. Ngem ipapilit na matiam muna. Adda nga tanagkin na awatan da. Diyan mo. Abay, inaram nga ta ni Gino, ti anak ta. Diyan ka mo tinasayaat. Kasarita tanto man jay anak ta, lakay. Sir, ma'am, alaan kay kumanin ng kaninong may, ton kasarmi tinubyak. Ha,
No kasta, agkasarkan Gino. Wen, ma'am. No, manugot kayo ang agbalin aninong kaninang may. Sir, ma'am. Awan problema iti dayta. Kaya't mi, Gino. Anyat pagdabdabugam dita, Lerma. Awan pa'y limpyo lalaki. Ah. Asig da aming nga ulbot. Ha? Aniya. Kunak man no sinaamon dyan nobyam, Gino. Ne, awan mo't imbagbagan akas taler, ma. Nagadungay intad ko kan ka. Ngam pasakitan naklagayam. Amom ngay ayatan ka. Ngam apay ngay ang mga sawa kan iti sa bali. Apay. Ne, awan mo't nagkinawatan tamam, ler, ma. Bayadam amin dagitin intad ko kan ka. Di ka matanagan, ma. Isublik amin nagijay. Kas makita, mait. Awan apulos ti inusar ko ngayon intad mo kanyak. Nakadulin amin iti silid ko. Ken pati motorsiklom, nakaparada iti garahe. Jak inus usar da jay. Ken dagiti kwarta ngayon intad mo. Adtoy. Nakadulin lang iti wallet ko dagitan eh. Oh. Ha? Adalistaak. Inlistak amin ng intad ko kan ka. Siguraduam ang maisublim amin. Adamo listak, ma'am Lerma. Inlistak amin nga intad mo kanyak. Ha? Ha? Siguraduam nga agtali ti listaan ta, Gino. Una, ikumpara ta ti listahan ta, ma'am. Ulit maisubli amin ken ka dagiti intad mo kanyak. Iya. Gustong ti panagsangsangit mo. Kaya nawan ti rumbang nga sangitam. Tawan mo ti relasyon nyo ka ni Gino. Nasakit lang amin tinakam ko, papang. Kunak ano matin nagtirik na kanya. Tanaga dun dagitin intad ko kankwana. Ngamsaan magayam. Ikateman nga mi, hindi kasta ngaramid mo. Nagsem ka, mangirig-regalo iti kurso na lalaki. Tapno armen na ka lang. Ngam sana nasayati kasta iya. Urayem nga isuda ti agdaton kan ka. Kasanon, makatumpong ka iti hut-hut alalaki. Awan, ibusin na ti kwartam. Pagyamanam, tanasing pedagiti nagbalin a driver tayo. Saan na ka ginundawayan? Papang. Sana gaputa kurso na dam ti lalaki. Ketila mait itad mo ganikuana. Nga uray saan kayo pa'y langag nubyo. Saan nga amin na lalaki. Ket rupat regalo. Wano rupat kwarta. Laglagi pa mo kumaday tai. Ita, taddan na talgad at trabaho yo anak ko. Mabalin yun ti mga asawa kan makiasawa. Nay mapmapanan ti tawon. Apay, awan pa'y kaayan ayat yu aya, Same, Rosa. Awan pa'y kanyak nanang. Awan mo't la kanyak, nanang. Awan pa iti panunot ko na itabanag. Uray siyak nanang. Jak pa'y nakasagana ang makiin na yat. Kan may sa. Kaslawan mo't makitak ang matino ang lalaki kadagiti agar-aram kanyak. No kasta, adagar aram kun ka, Rosa. Adua, ngam awan nga rod makitak alimpyo kadakwada. No saan nga artak, sugador. No saan mat, istambay. At dapat agar-aram kanya agtatakaw Ay, awan oray may sa alimpyo aya. Awan nga rod. At damot awan bisyo ng agar-aram angam, chismoso mat. Nalabid unay. Manmanumot ikas dya lalaki. Sao, makarengreng. Uray lagparparasyak di katay nang agsasaunok Iso dinispat sarkon na. Ay, urayom nga road, tapatsik nga dan tulat talimpyo nga agdaton keng kaanak ko. Kat sika nga ay Same, awan pa'y ar-armaw. Awan mo't mayat amaaram, nanang. Nagado ababalasang dito'y lugar tayo. Awan kurso na kadakwada. Malang nga road, urayan nyo no kaano adumtang dagiti para kada kayo. Tanarigat mo't no mailawan kayo iti awan kaus-uskan na atao. Kat sapay ko tapada yung matla a profesional ti maasawa yun to. Makapadanag mo dagiti anak tabantur lakay. Manut tawundan, ngem awan pailat asawa da.
San pa'y siguro adimteng dangatay na ikari para kadakwada. Mabaakan dan samot. Di mo adda puliyo abaak lakay. Talaw ti kakabsat mo abaak. Wan bebang, managbabain ngamin lagi ti kakabsat ko alalaki. Siyak lang tinakaasawa kadakwada. Naimbaga, ta inaram nak ini. Tano saan, may saak mo't ang nabaakan. Nagalas mo ti kasta nga ibagbagamon. Anyat kayat mo apagparangan, pinikot ka, kasta kadat. Awan ni magbagak apinikot nak. Inaram nak kunak. Kat inaklon kamay. Tima ko na api ko, katay pinilit mo. Sanak mo't apinilit. Ta naginayat tamad adwa. Nagalas nga minti kasta asaom. Uray pudno nga inaram ka. Di mo matsang kabalikas takababain. Ala, sore nga rudan bakal. Sore iti na ibagak. Tanangam ti panagsasaom no maminsan, ta makapasakit kay tirek na. Mala, wanan. Sore nga rudan, wan. Marisileng, asino jay kadwa ni Hildo nga anak mo asim mangpag. Limabas da ngamin ijay balay iti kalman ka. Napintas mo a babae. Ay na, tay may kapat nga asawa na maribibang. Ando kasta. Sabali man ng ti asawa nan. Wan mare, kanay masikog manang. Ay, talon ti putot dya anak ko apasig nga inauna. Takasanaw, agduduma ti ina dagiti putot na. Sa ita masikog manan dya may kapat anubya na. May kapat tumanan ang apo kumiday jay. Babairo day jay nga anak ko. Dilagnak-nakam. Kat saan na bali Basta saan na paggigiddanon dagiti babae na. Saan mo't day nga may na agsusuka ti babae na. Mangikasar ko mga minon iti agbalin nga asawa na tapno agtalnan. Wen ko mga raw nga awang magpao ta karelasyon na. No nagsinadan iti nobya na, adaman kasukat nan. Kat bareng maudin aday jay anubyan na. Wen ko mga raw tanay, maiwarasan ti pulina. Umado ti suportaran na. Kat naimbagkan ka amaray, tadan apukom. Ngumsyak ngay, awan pa'y uray maisa. Anyat ko nagiti anak mo ngay, ape adida pa'y lamaki asawa nga men. Awan mo nga rod mapili da apakiin na yataan. Mamangan mo't no napili da unay. Saan mo't ti kunak? Ngumjak man amo. Awan pa'y mo't. Ay madanaga na nga rod maray. Mapmapanan ti tawon. Ngum awan pa'y latkayan ayat da. Sapay arapaap mikin nila kay ko ti maaddaan iti ado nga apo ko. Wana ko mamaray tanay, dwala ang tanak yaw. Iso bumawi kayo kumaitapo kaw. Sana kaskada kami kanila kay. Nagadutan nak may. Sa nagaduman ng tapo ko may. Imadon ti puli may. Mayat kit di ati kasta mare. Kasta kumamot kada kami. Ngumawan pa'y mo't. Di pa'y mga asawa kan makiasawa dagiti anak may. Ay idandanagak ida. Nang runa jay babae nga anak ko. Amangan no saan ton ama ka anak no makiasawa. Tane, mapanon titawon. Anyat pong panunutan, bibang bakal. Nagadayo ti nakaiturungan ti matang mo. Ar-ara paapag nga road nga adda kumamot ubing agtataray dito'y paraangan tayo. Kaya't kung ti maaddaan iti apo ko, klakay. Ay, talagang samot adita maparaburan iti apo ko. Eh, urayan ta ang mga asawa ng iti anak ta. Kaanon tupay ngay, awan samot balakdan. Nanang, tatang, mapan kami nagtrabaho kini Manong. Mapan kami, nanang, tatang. Ala, agan-anad kayo, anak ko. Ay, mo nanang, umadaninti ka sa ngayon. Anyat kayat yung regalo? Ay na, may salaang ti kayat ko a regalo. Tay nabayagan nga ibagbagak kada kayo. Apo ko, kayat ko ti maaddaan iti apo ko.
Uray saggay sakay la iti anak, mayatan. Ngam numanay nayunan nyo, ay kat pagbalin ninyo asag tatalo kayo, may mayat manen. Ala ni nanang, agarapaap manan. Malawan, dumteng to kadidayta. Kano ngay? Inton madanon Tasano nga tala ituin, tatang. May destino kay ti sa bali a lugar. Siyak mati baon da iti sa bali a branch ti kumpanyami. Kastaya, kahit ada pag naadam ijay. Ada magkindi libre ti pag naada kijay. Iso na laang, tamaya dayo akada kayo. Huwag nga raw, maikawa kami lakid di iti inayaw. Ngam ti pangayata, no may destino kijay, maitalo ak iti posisyon ko tatang, kat ngumato ti suldo. Ay ka, adaking ka na ita barok. Sa bagay, baro ka. Awan asawa kin anak mo ang mapanawam ditaw eh. Da kamila dadakkel mo akin jay kabusat mo. O nga rin tatang, no da kayo ti damagay, palubusan da ka di nga umadayo, tatang. Eh ke, ranya ti desisyon mo. Iso ti masuraw, anak ko. No kasta, pati si Karusa, maidistino kamot iti sa bali a lugar a pagtrabahuan. Wen nga ron nanang. Unay mo't apan nakairanrananan. Tanaggidan kayo pa'y iti kabsat mo a maidistino iti sa bali a lugar. Ay, wen nga ron Ay, awan maikawa kayo, nagiddan kami nga umadayo kan ni Manong. No siya kawan problema. Kan oray di amayaw. Paspasurot mo't laday chay. Mayakit di tabarang iti yaadayuyo. Makasarak kayong iti pakiasawaan niyaw. Da kayo mo't. Ising-singit yung latangay bagbagaday ta. Magagaranak nga ruden ang maaddaan iti apo ko kanak ko. Iso ano adda na saya at alalaki nga agaram ken ka iti papanam. Aklunum ki ding, tapno makaasawa kan. Ket maaddaan kaming tumeten iti apo ko kinitatang yo. Kadwen yun to ti aganak tapno adon to ti agbalin nga apo ko may. Uray sa nga pulaw, mabalin! Marisilay, adamo nakitak akadwan ni malung anak mo iti agsapa. Limabas na ijay balay. Inigaman na mo taybag ni malo. Ay wan, asawa naman nanday jay, maray. Ha? Nukasta, nakiasawa man na hindi babaeng anak mo. Wan, maray. Kabalbalo na lang, hindi na panatawan ngam nakiasawa manan. Di mo namin doan na balo di anak mo. Wana, ngam basta mabalaw, makasapul maadago si asawa na. Kanay, masikug manan. May katlunton nga anak na dayjay. Manayunan man na dagitay nagadunga po kumay. Ay, imbag man, maray. Kasta kumamot ka na kami. Arapaap mi ngamin ti maaddaan iti ado nga apo ko. Ay, nasubraan sa ngarudan kada kamay, ta anak mo nga anak dagiti anak may. Ay, mayat kit di ati kasta kumare. Ngam dagi jay anak ko ngay. Ay, manut tawundan. Ngam awan pailat kayang ayat da. Apay ngay. Amangan mo't no napili dalaunay. Saan mo't, maray? Ngam jak man ammo no apay. Hello Manong, kumusta? Nasayat mo, Rosa. Si Kangay, kumusta mo dito lugar ngayon mo? Nasayaat mo't Manong. Kaano ka nga gawid? Plano nga rin agawid into no may abulan, into holiday. Ay, uray siyak Manong. Ngam, adda kadwak nga agawid. Ha? Asino? Kayan ayat ko Manong. Ha? Lukasa? Adamatin kayo ng ayat mo, Rosa. Addan Manong. Si Kangay, adda kadimutin na sirpat mo dito lugar anak kay Distinwam. Adamatin na ading. Kahit nangaruti sumurot ka niya, into nagawid yung kasla alanganin akpay amang ikuyog kinkwana. Kayawid mo ate, amamom kadananang kantatang. Ay na, sigurado maragsakan dan umamon da nga adan kaya nayat mo. Angam siyak,
Diyak mo no maragsakan daw no saan. Ha? Apa Rosa? Basta. Mabaina ka mabutengak. Diyak maawatan tiriknak. Kan agdwa-dwa akmet laang na ikuyog kong agawid no saan. Panunutag pa yan na imbag manong. Ha? Bakit? Umuawag na kita anak ta dito yung group chat tayo. Kutsong bata mun hello, anak ko. Hello, Nanang! Kumusta? Tatang! Kumusta kayo, nanang, tatang? Ay ka nasaya at lata Da kayo nga'y kaano ti awid jaw. Agawid kami kini Manong Indon holiday. Talong aldaw ti masungad na holiday ka. At ako makadwami nga gawin. Ngam amangan no agunget kayo, nanang, tatang. Asino ti kadwayo? Apay ko mga agunget kami nga'y. Nang, andan kayan ayat mi kini Manong Sami. Agpahiso samay. Wala na. Kinuray ni Rosa. At damutin kayan ayat na. Ay nagsayaatan. Ay na, kamaudyanan na. Makamanugang kami mulaangan iti amayo. Ay na. Ikuyog yung ida ang agawit, anak ko. No kasta, okay lang kada kayo ni Kuyog Miida? Ay katuan Ay na, magagaran kami makaamamo kadagiti agbalin manugang me. Agawaan nyo ti agawid, anak ko. Nay. Nalagi tayo isang mo bakit? Balay sa mo ti aso o ano, pusa. Si kamot, krib ti ubing dagitoy. Ano ang dagita? Usaran to dagiti apo ko Saggay sa dasami kan Rosa iti daytoy. Usaran to dagiti anak da. Ha? Ay, saan pa yan ang asawa dagiti anak ka? Addan ka ayan-ayat da. Anya ti sumaruno dita. Siyempre, agkasarda. Kalpasan na, aganakdan. Di addan to na po ko Ay na. Singin to kumakit di at ipas nga ida. Tapno maigulpe. Uray triplets no iso. Ay na, bakit sinakbayan mo launa yung tipasawak? Advance ka launa nagpampanuno? Di tanto mo la titurong na. Tulungan nak ngagdalos dito'y balay. Tapno saan anak kababain kadagiti agbalin manugang ta. Naimbag nga oras mo, Marisileng. Umayak man. Nay, si ka magayam maribibang. Sumrag ka. Magyaman nak maray. Imaya, tao may kukumadamagan. Nuad da naglumaan dagiti apo kum abado iti maladaga da paylaeng. Apay, pangusaram mare. Ay, kwa. Usaran to kumadagiti agbalin nga apo ko. At dangaminon kaayan-ayat dagiti anak ko, maray. Aya! Ay ka, nasayaat nga rodano kasta, maray. Kahit agkasardan, masikugan ayan ni Rosa. Saan pa'y matkit di, maray? Ngum umadaning. Iso ano adda tay damdamagag. Ibargin mon kanya, tamakalakaak. Nangina nga may nugumatangak iti brand nyo. Ay, adu ati ba, do ti maladaga nga iduldulin ko. Ipadawat kong dagijay kang kamaray. Agpay sumaray. Ay na, thank you nga rod. Mabitla nga, tayruar ko. Dagito'y pay. Ala mamin dagito yan. Tawan mangusar ka dagitan. Ay na, nagadumo dagito'y abado ti maladagan, maray. Tuwan na, nagado nga po ko ka nangusar ka dagita. Ngamkas la barbaro pay laang dagita. Wun nga rod, nagpipintas pa'y mag. Mabit nga min na dumakkel ti ubingitan, maray. Iso ang nadakkel ang dadagos. Ala mamin dagitan. Ayan da ka nun ngay. Paumaidan, bakit? Wen, on the way da kanon. Nagkukuyog da kanon nga upat. At da kanon inarkilada at tricycle ijay ili. Iso tinagluganan da nga agawid dito, uy. Kahit
Paumaydan. Wen nga rod, asidagdapay ki di siguron Ano nagsardo nga tricycle iti batog? Ay iso dalaki di dagitan. Umay ka, taintasabten idan lakay, darasem. Nanang, tatang, iso ni Salvadora, nobya. Isang matinobyok nang, tan, ni Jovito. Naimbag nga oras yun, nana, tata, agmano Agmanok mat, nana, tata. Sami, Rosa, apay nga. Agparbang ka bakit? Agparbang ka. Nasaya at ba't nakapasyar kayo dito yung lugar may Jovito, Salvadora. Dandan di na kaya't nga ikuyog ni Rosa, tata. Ngam impilit ko ti simurot. Oray siya nga ron. Di na ko maikuyong nga agawid din sa amin. Ngam inay-ayok. Dito kayo pailaan, we. Kain pa'y mangisagana iti merienda. Anyamot ti kastangar aramidin yun sa amin. Rosa, nakinubyo kayo, kasjay pa'y. Nang, ay ayatak ni Jovito. Ay ayatak mo ni Salvadora, nanang. Ay, nadya ka mukha na kayo. Pagawidin yun dagijay at tao. Kasano nga rod ang maadaan kami iti apo ko no kasta. Nalakamot la ti remedyo dahi tananang. Mangampun kami to iti ibilang mga anak Kat isunton tagbaling nga apo ko yo. Uray da kami nanang, kasta ti plano mi kan ni Jovito. Saan ang mabaleng? Jak kayat nukunak, jak kayat. Bakit? Anya ka ka di? May suro mayat ti puso na anak ta. Anya mo balin mo no isudat ti kayat da. Di mo konsintyan dagiti anak mo si Kabantor. Mangibabain kayo. Nanang, mawatan da kami kumamat No kayat yaw, ag sinukat kayo laang at itinubyo kun nubya. Mabalbalin pa'y. Anya, Ni Salvadora lang ti love ko, nanang. uray siyak mata. Awan to ti pang isukatak ni Jovito. Isulaang tay ayatak. Nasingputmut ni Jovito. Ay, jak ambo ka na kayo. Nasakit ti ulok ka na kayo. Pimanaw mo't lang na kita anak ta. Imbes sa talong aldaw na dito'y balay. Kasta mga mintim pakpakita patakwada bakit? Napayakas jay lakay. Nagpadaan dalaki di mo taon tinakirelasyon iti lakyon kun ba yun. Nagtulag da nga akas jay ti pakirelasyonan da. Nairan-ranala siguro mo da. Nagmaditirik naklakay. Kasanong arod amaadaan tayo ti ado nga po ko. No saan damot ang makaanak kan makaputaw. Ayawanan. Saan sa talaga matungpal ti tartari gagayak ang maadaan iti apo ko. Anyat amom. Pamakan magbalo tumilaeng ti panunot da. Basta di mo gurang-guraan dagiti anak ta bakit? Magbagam lang ngam di mo ung-ungtan kin gurang-guraan ida. Taamangan numasae tirik nada. Isubli ko dagito'y dinawat ko kang kaabado ti maladaga. Mari siling. Nay, apay nga ay maray. Saan mo la mausar dagita, mare? Sayang no nakatambak laang ijay balay. Apay ngay, gapo ka dita tumboy kan bakla ti kayan ayat dagiti anak yo maray. Amo mo lagayam, ngamdamagam pa'y laang mo. Sige, mapana kong agyaman ak laangan, mare. Nabayagan asan anagaw-awid kan imaw-awag dagiti anak ta. Kumusta da nga tamot den lakay? Wan nga raw. Gimura dan sama kadatan. Ay, isuda pa'y lang at kadagiti kaayan ayat da lakay. Diya ka mo bakit?
At tricycle ang nagsardeng iti batog lakay. Bakit? Aguray ka. Dasamay ka ni Rosa dyan imsag. At dadagit anak tamakay. Upat naman. Kadwada nga tamanang dagiti nobyo kun nobya da. Abakla kun tumboy. Tanang, tatang. Isu ni Jemina. Nubya. Ha? Agpaisaw anak ko? Naimbag nga oras yun, Nana. Tata. Ay, kastamot kang kabalasan ko. Ay, masikugmat to'y nubya manak ko. Una nang. Ket tulagan tayon ti panagkasarme. Nang, tatang, isumot ni Gary, nobyo. Aguray ka, Rosa. Kasladakkel ta tiyan mo Masikugak mo, tatang. Agpatabulan ng tisikog ko. Ay na, agpaiso ka di dagito'y amakit kita. Saan atag taga-inop laang? Tulagan tayo matanti kasarmi ka ni Gary. Ngamin, masikuga kon. Ay na, pinaragsak dak iti kastauna yan nako. Ay won, sige, tulagan tayon ti kasaryaw. Manong Ago! Apay aya, ako manok kau kadita, Joy. Allah! Anyat ko ang bitang ato ti kayo. Apay ngay muli ka dita. Ibirok-birok ko nga ro diti signal ko ni cellphone kau. Tapno makontak ko ni Angela my loves kau. Ay, Angela manen. Ay na manong, uray puputam ti kunak. Agsina kay tumot lang iti day ta babae. Umay kakit din. Bumaba ka ditan, tarurayan na ka ni tatang. Ayan ngay ni manong mo nga agaw, Joy. Ay na, adda ijayan ti kayo nanang. Nakaapon. Anya, nakaapaw ni apay. Apay nga daijay. Tsak manam mo. Agayat sana. Agbirbirok kano iti signal tap na makontak na ni Angela my loves na. Anya! Apay nga ta. Adimot ang reply ni Angela my loves kau. Agaw! Umaykan at mapanta ni di bangkag taintan nagaladaw. Napuno tay. Ay, uwan tatang, umaya kau. Agaw, apay batultulala kang agar-aradaw. Kitam ka di na tinaradaw, kat na'y bangkay. Anyat pampanunood sa maya. Madana kanak nga rod tatang. Tadibet ag-reply ni Angela. Angela? Jay ko na, manobya. Uwan tatang. Nalipatan naksamot tayo. Wano amangan mag no adan sa bali na. Liklikam ka di tiyag panunaw, itisa na nasaya at anak kau. Ta si kamot lang ti marigatan. Panunutem latan nga amangan nobisey. Isu adi na masangaw ti mangkuntakin ka anak kau. Nay, maya mo ti isem mo ita anak ko. Kasla adda pakaragsakam Ay na, amoy ulatan ano kas ti isam ni Manong nanang. Makurkuryente man ng tirik nanan. Tumal na ka man mat, Joy. Pinaibagbagang. Rumwarak man langay. Papanamanin ngay agaw. Inak man agload na lang. Nay, kita amot tadalan mo aagaw. Amangan mo no may tublak kay ti kasi cellphone mo. Agludak man kit di nana. Ay kawa na, anyalod. Di mo itad ti numero maunta nakalista dito yung notebook kung dagiti numero yung agpapaload. Saan na tinumirok nana? Dahito yan numero tiludan niyo. Akin numero nga dita agaw. Sa bali manan ang numero dayta. Numero tinubyak nana. Ay so, sagaw. Amangan numod-mudusan nakalang dayta anubyam. Kay kaya mo matagpapautaw di tanubyam. Kita mata mga may scam ka dita. Palagi din.
Ludan yun ti papaludak. Danay, agawid akaon. Nagadungay bagbagayaw. Darasin nyo kitay na na. Hay, na may saak mananday dyan nga ago. Ada manan load ko, libre. Naragsak ka man, sweetheart. Kita niya pa nga, sweetheart. Na may saak manan adi gayim mo, ani ago. Di ka ka di makonsensya, ti kas tangara aramidan. Kurak man ko nam anabayagan na sininaam ni Ago. Dita ko mga rod ti balak ko. Ang masaya nga anak. Ta iso nga min ti paralod ko. Amo ma, nagastos ti load, sweetheart. Iso abay-bay anak laeng, wen? Kalpasan anapaludak ni Angela my loves ko. Di mat manan ag-reply. Di na pa yun kayat ni makisin narak kanyak na awan kwartak. Sala makisin narak kanyak na ibagak na ikakiti kwartana. Kunakmat ngamin kan ka mo dos de jano biyang manong. Mamati ka di kanyak. Kan saan lasyak ti mangibagbaga. Ado kami. Pati ni Nana Maring ije istor. Kastamat lang ti atap na ije nobyam. Saan mat siguro wading kau? Jakpat yun ang maaramid niya ang hila timang murus kanyak. Ket no labnak dayjay. Apay, di mo madlaw ay manong. Ano adala ka sa pulan na kan ka? Sa makalagip nga agtext. Ngam into na itad mo ti ka sa pulan na. Malipatan na kamanan. Ha? Ayuwanan niya. Apay nga itala ama amiris ko na ita. Hello, Julio pare. Busy ka ka na eh? Hello, pare ano? Aping imamag ka? Pagsarak na kuma pare. Tain taman mo't ag-relax. Ay kaya na pare. Mabilang na ron, tagrubatan. Sa dinaw ti pagkitanta pare. Sige. I-text ko no madamdama no pagkitaan ta pare. Pare ako, kumusta ka? Kasla da problema. Dito mo't inuman ti pinili mapagkitaan ta. Masaksak kita anak nga ron pare. Jak ammo ti aramida. Marikrig nak nga may nalukluk wanak ni Angela my loves ko. Ha? Kinapuno na pare. Julio, sweetheart! Ha? Apay nga may ka dito Angela. Dito'y nagayam tinapanam. Birbirugan ka. Mabit marlaang. Sweetheart. Kaya't masawan Angela. Nobyom tigayim ka. Pare Julio. Nobyam ka di mato'y nobyak. Kwa? Ay, ne, ako, at kagayam dito eh. Danggan na kumaan, tagpalawagak. Sana na masapaw. Awaran kayo tiba inadwa. Traidor kayo, Julio ken Angela. Dita kayaon. Nanang, nakitam ka din ni Manong Ago? Na, saan nga raw John? Apay, napanan na ka day. No kasta? Ala, may saaldawan na saan erimrimor ni Manong Ago iti kwarto na. Na. Apay ngayon nga ta, anak ka. Ang mga mano, maditirik-rik na. Ngam, idirabi eh. Nangag kong agsangsangit, nanang. Anya? Na yun, na ito alam life ko. Kana yung daklat na naluklukwan na kitibabay abanobnobiak. Nusandak ngay sukat. Kwartaan daklang. Hoy, nagkas ang abiyag. Manipon ita. Jakon agayat iti oray asino a babae. Nay, apay yan, nagsapa ka mo ang nagreeng agaw anak. Ada ka di lakad mo ita. Masapa ka mapanidji bangkag nanang. Ta mapanak agarado. Kan agmulay tinaduma-duma anatag. Na, ay, makapakigtot ka mo tanak ka.
Saan ka mga siguda kasta? Ala nanang, mapanakaw ni di bangkag. Na. Ay, Apay bakay. Papanan ka nun ni agaw, nakasapsap mapankanaw ije bangkag lakay. Mas daawak man. Kas lagi magay jay anak ta. Tatang, ang damat-madlaw yukin ni Manong. Way, Joy, talagang ada. Kala, nagimagat ni Manong mga agmula. Agmula tinateng, kas ka na prutas. Nalawa ka na, ti mulaan na. Ay kat baybayan nyo ano kasta ti kayat ng aramidan, tatang. Kay samot agkulkulong iti kwarto na. May mayat no agkarden latan. Apay agaw, awaden planaw nga agarmanan iti sabali a babae anak kaw. Di ka din namang nobya. Saan ang tatang? Sakit lang iti bulsa ng ita babae. Gumatangak latan iti pastor kadingwain. Tapno isulangan tililiwak di ti bangkag. Ay kat, nunay tati kayat mo anak ko, akad naman ragas na. Adalakin di gatang mo, di nasayaat. Adamat naglakwak iti natang tatang. Isun ti igatang kaw. Ay Susan, anyat na nga bakan ni Agaw. Nagadumot akal ding kanwang ti inukod na ngay niyawid itay. Awan na nga bakan na, maray. Tay bayad tinateng na, ti inggatang nakadagiday. Ay, kasta aya? Ay, may mayatan na ti kasta. Ngamjay mapan agpapaiskam iti babay. Manong Ago! Manong! Apay ngagtartaray ka. Anyat mapaspasamak kan ka, Joy. Umay kan Manong! Itaray tayo ni tatang iti ospital. Apay, ano ka din ni tatang? Naatake, Manong! Anya? Na-stroke ni tatang iyaw kat naparalas ti kagudwat bagina. Ay, santo na makatrabaho. Kasanon nga iti panag-aadal ko, nanang. Saan na makatrabaho ni tatang? Di ka madanagan na din ka. Tay karigatak tiyag trabaho, tapno may tuloy mo ti panagadal mo. Ay, agyaman na agaw, anak ko. Awanan yaman na nanang. Ipatpatag kayaw a pamilya. Joy, kumusta ti panagadal mo ading ka? Mayat, Manong Ago. Nagngangato ti gradok. Tagad adala ka na imbag. Nasayat no kasta ading ka. Itultuloy mo, saya aton ti panagadal mo, tapno makaturpos kantaw. Wen, Manong. Ay, Manong, adaman damagak. Anya day jay? Kumusta kayon nga ijay nobyam nga agnagan iti Angela? Ay, bayamon day jay. Awan kami. Nabayagan na nagsina kami. Tasan gaya man nasaya at ti ugali day jay babae. Naimbag man ta sininaam, Manong. Saan amay kariday jay ababai kan ka? Ngamin, nakasingsingpet kan naggagat ka. Oh, Julio Baraw, nakapasyar ka ba? Uwan tata, handa ka titigayim ko ani Ago? Ay, awan Baraw, nasapaan na pa ni Jibangkag, tanapan nagmula. Malam tun ano agawid dahil ta nagbalon nga main. Kasta ka rin tata, inaklangan danunan ni Jitalon na. Ay, wala Baraw. Mapitlaan ta, ayabak ni Jaw, ta kuyugin na ka. Ito doon ano sa dinaw ti ayan na abanda. Magyaman nagtatang. Kumusta kan nga pare Agaw? Lay, si kamat gayang pare Julio. Naimbag man ta nakapasyar ka nitaw. Uwan baray. Umana ka magkidaw iti pamakawan mo. Gapo ka nagiti naramid ko iti kalabas. Ay na, awan na jay pare Julio. Nabayagan na jay pasamak.
Nabayagan, ngayon tanong ko iti lipat. Kinapudno na, nagsiya na kami kanya Angela. Sana nasaya at tiarami na diya babae. Agbudmudos ti trabaho na. Anya, naimbaglaan na sininak adagos na diya babae. Kung nga rin pare, manglukloko na niyang Angela. Good. Anya ti plano mitangay pare. Kaya't ko kumamati makikadwakin ka nga garden pare. Ay kat mabalin lata pare no kayat mo. No, da kanwag di ti bangkag. Una pare. Sige, intapay nga rod agmerienda di tersina ni Nana Maring. Ay, wen gayam, aguan na. Kasar ni kasinsin mau, ijay laod no bigat. Mapantayo anak ko. Wala ta na nang. Basta awan matrabaho iti bangkag. Huwag nga rod anak ko. Ay abam ni Julio no kaya't nati makipasyar. Pare Julio, kaya't mau ti makikuyaw iti kasaran no bigat. Wala pare. Sigurado nga do ti babalasang iti. Anda mo isala. Ay, sigurado pare. Ado at talaga ti babalasang iti. Ay na, dahito yan, ti kayat ko. Bakit kita mo ka di pare, ti bakit kita? Anya dahi jay, pare. Nakadua magpalasang. Ag-display ka dito yan. Babae manin. Jakon kayat. Jakon dahi ta babae. Kukamlat tayo da aminin pare. Anya? Unay kan pare. Bumingay ka mo ta. Ay, saanin pare. Pare Julio, apayakas ta ti isem mo. Anya ti isisumam. Inaklon na kung jar armag pare. Paikit, kita ma, saan na ka manin na pagkwartaan? Saan pare? Masigurado, naanos din nobya kita. Nasayat no kasta. Mala, umay kan pare. Inta nagaradaw tanay algaway. Ngun pare, ang adaman damagag? Anya ka di dahil jay pare. Talaga ka di mon kayat ti agayat? Manjakon pare. Sakit lang ti ulo ken bulsa na ita. Agardenak langan. Manong Ago, dandanin ti graduation mi. Kat adapay bayadak iji pagadalan. Awan problema di taading ko. Tadamot urnong ko. Isoon ti usaram. Ay na, agyaman ako nay Manong. Nanang, iparipir tayon ti balay tayo. Tanay narukupay. Abangan no marba. Ay, wen kumangarod anak ko ang awampay mo ti kwarta nga usaran tayo pagpa-repair. Di kayag danag, tausaran tayo di urnong ko. Kakaisuna, nakatsampak manan itinangato a presyo tinatag. Kauwan anak ko. Apaw, agsuswerte ka itimulam adatag. Agyaman kami ay ti kinaanos mo, anak ko. Awanan yaman na, nanang. Ay, congratulations, Joy, anak ka. Ay na, nakatulpos ka ba't lang ay niti panagadal pa. Agyaman akmat kada kayo, tatang. Nang runaken ka, Manong Ago. Pagyamanak ti amin na sakripisyom. Tapno mapaadal na kiti nasayaat. Awanan yaman na din ko. Ti napatag, nakaturpos ka niti panagadal mo. Kat usaram ti inadal mo para tinasayaat at trabaho. Wen, Manong? Mari, Susan. Lugan ka din ni Ago di nagpintas alimabas itay dito store? Wen, Mare. Bunga ti kinagagot na dayjay. Ay, agasaman. Ay, wen. Talaga mangarod nga masinsun ani Ago nga anak mo. Ago anak, mapmaparin ti tawag. Talaga ka day nga wanin planong ngagsapol iti babae nga armam.
Saan na masapul na ita kanyak nanang. Naragsaka ko, noon niya tiyadda kanya kita. Anya pa lang ti sa pulag, kat adda kayo may ang mga ipatpatag kanyak. Kan ano, nagiti tarakan kaw aliw-liwak. Kan nagiti mulak apang ibukbuk-bukak iti atensyon kaw. Adakin ka daytan, ako. Di da ka mabalin na pilitan, no talaga di mo kaya, ti makiin na ya. Desisyon mo dayta, anak ko. Asino man ang di babae ngayon sangput mo dito'y balay, nang sarsara ka manan iti dayjay, Reggie. Ni Nicole na dyan nanang. Inyawid ko mat inin iti balay ni Nicole. Jay sales lady, jay may sa department store. Di mat kunak ajak kayat day jay nga agbalin anobyam. Nanang, Maminsan pa'y makitak day jay babae dito o nagtibalay ko. Talaga makangagan kanya. Sales lady lang day jay anak ko. Dento mo lang makatulong kan ka into nag-asawa kayaw. Jak kayat na marigatan ka. Magkita kalangan iti sa bali. Jak kayat day jay. alakan no kasta ti kayat yo, makiwin naswasak nga rod ka ng kuwanan, nanang. Kasta surotam ti pagayata, tapara mo laang iti pagsayatam dagiti nga ibagbaga. Mala, ingkag palasan tamangantan, Richay. Unay kamatan, Reggie. Gapo lang ang iti sinasa utiinam kontra kanya. Makiwin naswas kamatan. Awan ka din ti karbangam agdesisyon para iti bagim. Pasensya kan, Nicole. Ngam panagkunakit husto ti inak. Iso nga gwin naswas ta. Sumapul kalangan iti sabali a pakirelasyonan. Takastak mo. Talaga siguro asaan adata tinaituding para iti tunggal maysa. Ti ko namkit di na kaya tinapili nga inam. Okay lang. Nasaya at matkit yan. Taimbagam anasapa. Tano saan, ang mga nusyak matlaang ti maestres. No datan ti agasawa. No di nakgayam kabailan nga ilaban iti inam. Pagan anok mat ngay ti mamas boy. Kun madikdiktaran akaskan ka. Angkal, nagpintas man na di a babae, o. Makita yo ka di? Itakla ang makita na di dito lugar tayo, ni Tyra. Kanakan ni kumparik apidring na ita. Sigo na nagnaad di Manila. Ngamita, andan sa trabaho na dito lugar tayo. Sa makipagnanaad di tabalay na kumparik. Andan nga ta boyfriend na nangkan. Single sapay mo't dayta. Awan makaiturad nga agaram. Agam saan nakasigurado. Parasag tuman nga rod kag pasya dita balay na tatapid rin. Ay ket sika kaanakan. Kas lang amin kurso nadak ti kaanakan na. Marikrik nak anggal. Ison ti kagasat ko. Ay ket sapay la ko maa. Ta damat gasat mo ken kuana kaanakan. Naimbag nga oras mo, ating anapintas. Mabalin ti agpasyar. Aywan gayam, sabong parakan ka. Ni, tay samat lalakaan asabong data. Ha? Ala, sumrek ka. Agyaman na ka din. Aywan, siya gayam ni Reggie. Tay ramo tinagan ko. Sige, ibaga mo na niya tigagaram. Diyak kaya ti adupay apasikot-sikot. Kwa. Kayat ka nga raman. Ken? Ah, Day talang ti bagam? nakasagarak amang ikasarken ka itanyaman nga oras. Sige, mabalin mo tagawid. Tatingi-tingak ba't nga mo natiriknak Anya ti amok, no managdakdakas kagayam, kat adadakas sa panggap mo kanya. Ni, awan ba't napudno ti panagayat ko ken ka. No kasta, sursuruang mga rod aguray. Kasta ngamin ti problema kada kayo lalaki ka. Di yu pa ammo na imbag ti babae ngam kayat yun nga sawaan. Kayat yun nga klunan da kayo dagos. Makaurayak ading sa anak nga dardaras.
Naala konti pensyon ko, anak ko. Kita umanday tunukayat mo. Inggatangan ka iti branded a t-shirt. Inggatangan ka mutan iti naimas asidaan. Tapno ditan agluto iti sidaan ta. Ayabantan ni Uncle mo Aloreto. Ta sigurado adita mutla maibus ti ginatang ko aletsyon. Ay na, agyaman na ka na. Talaga mo da. Di yung malipatan amin na paborito. At danto isuot ko itong sarong karak ni Tyra. Nanananay. Apay, sino man anday tatayra? Tay kabarbaro nga armayok na nang. Magustuak nga tamot lahat. Una nang, tanapintas ni Tyra. Ken mayat ti trabaho na. Iso nga awan lakit di, tiagbali na parikotyokin ko na. Diyak pa'y maipasar dito ta dinak pa'y mat inaklong. Mala, lalaingam nga rod Tama nga no ison ti kagasat mo, anak ko. Tako naman, tamayat ti trabaho na. Dakil nga tati sweldo na. Diyak ka muna na. Mamuan tayo to ano agayan ayat kami. Tyra, agar-aram sa magkang kaniri, Jay. Wanante. Awam magkedi ti makunak iti dayja abaro ta nasingpot. Ken nagagad. Iso na laang ta medyo nangiwat jay inana. Awan agbayag anobya ni Ray Jay gapo iti inana. Nung siya kamay sante, jak pagparikutan ti nana. Apay kumangay kusan mga iso ti makadwa kitag nanayon no bilang laang. Tay anak naman. Nukas pangarigan tada kayon to tagkagasat. Lumasin kayo adagos iti pagnaudan. Di mo itulok nga iji balay dari iti pagnaudan nyaw. Tamangan no kalbaryo lang ti biyag mo ijay balasang kaw. Ay, jak mo't itulok day ta ante. Amamudak mo ton. Jak kaya ti madikdiktaran. Ta adan bukod ko panunot ante. Sa anak mo ton nga ubi nga basit. Sapay la ko magarod tagkatunusan kayon to iti inana. Kumusta ti panagaram mo ko ni Tyra, Reggie Barauk? Diyak nga rin mo, no, danamnamak angkel. Nagrigat tumat kami na basahan tirik na. Sa bali ni Tyra, karagiti babae anak labas kanya. Makita ka dagos, no, danamnamak kadakwana, mabantitigtig na ida. Angam ni Tyra, kasla suplada. Angam ket di, entertainan lakmat, no, kasya sarong karak. Saan ngamin ngagpapada, nagiti babae kaanakan? Wan mat ka tiya, angkal. Naklunan nak ni Tyra, pakasara ka dagos. Now, umanugot ni nanang mo Umanugot man wano saan, pakasarak ni Tyra, taay ayatik launa, angkal. Oh, agyaman nak Tyra, kunaklakid din awan namnamakin ka. Agyaman nak di ka naumakan, naupay kanyak, Reggie. Apay ko maupay nga ay ayatin ka ngamin, isa nakaurayak. Ngamne, balagan ka, Reggie, Jak kaya talukunak, jak kaya ti malukluko. Ha? Saan mo? Awan mo panggap ko mang lukukin ka. Ipakpakaunak laang, tawan kabutang ko, Reggie. Oo, Tyra, promise. Nasayat mat nga ron. Kaano nga ipasyar na kiti balayaw? Inton bigat, tayam ammo ka kaninanang ko. Naimbag nga oras yun, Nana. Aywan, awatan nyo dito pasarabok kada kayo, Kat agyaman ang itinabara pa ng pasangbayo kanya dito balayaw. Awan anyaman na balasang ko. Ay na, agyaman ang iti daytoy. Kinapudno na, italaang nga danang yawat kanyak iti pasarabo. Manipod ka dagiti nagbalin anobya ti anak ko. Nakagawa ko na. Tyra, mangan tayo. Ituloy tayo ti agsasarita, kabayatan ti panangan tayo. Ikasar ko ni Tyra, nanang. Anya, kasar adagosan, nabiit pa'y matla na gayan ayat kayo. Kun itala amaam-amok to'y nobyang. Kaya't kung nga ikasar ni Tyra iti kabiita na panawin, magagaranak ko na yun. Ay. Ni, didak sama kaya ta para iti anak yun, Nana. Ha? No didak kaya ta ka kailangang magkanyak. Magkiwin na suwasa kun kini Reggie no nyat kunayaw. Saan Tyra? Ay ayatin ka. Ikasar ka. Uray saan nga umanugot ni nanang ko.
Bagbagaan man jay ka anak ka, Manong Loreto. Apay aya. Mga sawa ka nuki din. Nabiit na pa'y iti kayan ayat na. Ikasar na ka no. Katbay ano kaya't nanti mga sawa. Agin inayat na lakit day palubo sa maon. Kaya't ko kumangarod mo't ama-am mo na imbag jay agbali na manugang ko. Nungay nagalas gayam to ugali na. Saan mo na parikot na ita? Saan mo ta si katimakiden na? Jay mo't anak mo. Isabay nga iso tag-desisyon para iti dayta kabagais. Apay Reggie, di pa'y nakariing tayo asawam, anya turasan. Nasapa pa'y mat na. Bayan nyo lata maturog ni Tyra. Ta day off na matita. Ipapas na ti maturog. Kastaya ti rumbang agalan ti asawa babae. Rebeng na, masapa nga agreeng tailutuan na kay ti kanam. Iso kuma ti mga sikasukan ka. Ala, baybayan nyo pa lang, nanang. Ay sana mabalinti kasta kanya. Iso okay din ti agpasikasukan ka. Iso ti pagserbiam, naglaingan ngay. Di kanto pa'y pagtrabahon apulos dito unag ti balay. Ay, kita ang basita na ka. Di mo itulok ngandaran na ka ti asawam. Apayan, Reggie. Anyat mapaspasamak kininanang. Sumanao matitay. Kumanabtuog pa'y amin ang kagawaan. Kat kayong imasan pa'y latiturog. Pasensya kan, Tyra. Di mo latan ikaskaso ni nanang. Wala, ituloy mo lata ti maturog. Ay, awa na. Jak makaturugan. Tanagariwawa mo ni nanang. Jak kaya ti kastagalad ti katugangan. Amo na amat maturog da tao, dumanabaw. Anyat kaya't napagparangan ngay. Pasensya kan bakit? Jak manusan ti kasta kabalay. Isa lumasin talangan iti pagnaidan. Ha? Ay, mabalin ka di ayuman ko pa nga umuna ka ni nanang dahi ta abana. Anya? Damagag pa'y kan ko na. No umanugot alumasin tawa no saan. Iso, tiag desisyon para iti dahi ta. Gumatang kantuman iti baro a washing machine, Reggie. Nagrigat nga usaran day tadaan. Marigatan mo ito nga grikos. Damagag to pa ya ka ni nanang. No masapo lang masukatanan ti washing machine. Amangan no masa ertirig nana no sukatan tam iti baro. Anya? Ni nanang mumanan. Apay, anya ti parikot dito. Ay, Awan na na. Malaw may kanredyan ako. Nagarami da kiti merienda. Umay murabanan. Sige nanang, tulungak pa ni Tyra nga aglaba. Babae ti para laba, saan alalaki? Di ka man nagpaandar di ta asawam, Reggie. Kakaisuna di ka pinaglablaba idi baro ka pa'y. Ala, umay kantag merienda kan. Hoy Reggie, bigbigatan na kailad ka dita. Bumangon ka man, tayong kay tuloy ti lablabak. Ay, apay nga ibaon-baon mo mutlat, tantaanak ka. Dito tadyak pulos paggarawan dito unag tibalay na ita. Tumakder ka dita ko nak Reggie na eh. Wano iwas-iwas kukan ka na iti walays. Sana mabaling ti kasta kanya. Wan Tyra, bakit? Inak aglaban. Nagawan mo't ababain mo si Katayra. Talaga mapukaw ti bain ko no kasto ti mapaspasamak. Iso asadot tanak yaw takas tauna ti panang baby yung kwa Di makkalabunjing na tanak yaw. Nita, agolay magka. Saan atilay bagbagam? Nagar ka kiting asawa. Si kaayatin ang ipas ngay kan kwa Tako na metlan asino kan amang manmandar. Saan nanang ngam siyak ta asawa na? Iso asyak ti rumbang asurutan na. Tyra, bakit? Saan ko mamatakas na ti panagsasaom ka ni nanang Kasano? Kat konsensyon na ti kinasalot mo. Masapul nga agnakam kan, Reggie. Sana puro nanang latan ti balbalikas mo. Kat no di naktungpalan iti kayat ko mapasamak, nakarkarong agapata, kat amangan no sinaan kan. Saan di nakpanawan? Wala, surutak amin ang pagayatam. Mala, rumual ka nga rudan diti kwarto, kasi katagluto iti pangrabyan ita. Saan ko man anasken nga ibagak daytaken ka, nang runa ka wan trabahom. Sika kumamatan ati mga ramid ka dagita. Nay, apaya si kamanan tagluluto, Reggie. Talaga asadot di asawa man niya. Nanang tangiwat yu. Isakit mo day di ababae. No mukla akas jay ti ugali na.
Diyak ko man imanugot ang nagkasar kayo. No amok kumamot abunjing tanak yo, jak kuman na kaya sasawakin kwa na. Awan pa'y serbina nagdakkelan ti bagina, tawan mo trabaho na. Heh! Isumat lagayam at tayra tinagan mo. Takas kala tigre adumuklos. Nagalas ti ugalim. Malareji, agaukan no nakalutukan, tamabisin akon. Ay namanong Loreto, nakakaasimot ti pampamay anday ja at tayra iti anak ko. Ibaon-baon na mulatan nga uray si sasango Idinto tadyak pulos pinagtrabaho ti anak ko iti unag ti balay. Di mon pakibiyangan niya kasawa, Diyos ading ko. Basol mo mutlaeng ta pinanuynuyam tumot ngamin ni Reggie. An-anderan mo tantay asawan Isursuro na laeng iti rumbang aramiden na. Saan apanangander day jay? May sakamat. Kanulungan pa'y tiaramid na dya babae. Kat pudno mati bagbagak. Tulungam kit din ni Tyra amang bagbaga ija anak mo Nagdakkelan akarne ngam saan ngagtrabaho. Kababain kadag tinakaikamangan na. Nagmayat mo ti biyag mo, Tyra. Nagmayat ti bubuyam dit. Idin to tadyay anak ko. Kat aday jay likod ngaglablaba. Kat basol na imbagak mo ta sigudan na nga ilabadag iti murang mi tapno sana maurnungan. Ngamdimot dumdumngag. Ay agtalaw ka dito'y balay minukas tamo ilaang ti ugalim. Agsina kayon iti anak ko. Di ka kayat aparakan kwa na. Parparigatam ti anak ko. Jak parparigatan ta anak yun nanang. Isursurok lang iti rumbang aramidan na. Tabinaybayan yung ngamin. Di makkel nga awan na pulustam mo ng aramidan dito nagtibalay. Agtalaw kan, saan na siyak ti karkaritam? Ay kawan na, day talagayam. Anyaman ti pagrikrikyaran yun ayananan, Tyra. Pagtaltalawon na kun to inam, isapasan siya kan Reggie, ngam pumanawak nun. Ni saan aramidak mat amin na kayat mo, Tyra. Di nakpanawan Agpili ka. Sumurot ka kanyak, wano agbati ka iti unag tipal dato inam. Nanang, anyangay. Di ka sumurot kan kwa na. Agbati ka, Reggie. Di naktubngaran, tawan na pintas amasakbayam no sukiram tinam. Pangaasim ka din, Tyra. Sumurot kan kanyak ng agawin. Pasensya kan Reggie, ngamtsak ka ba ilan ti makibagay iti inam. No kayat mo, lumasin tan iti pagnaadan. Ay sanan, tay sunto mo yuman mo amin iti inam. Ikarik, Jakon iyuman kaninanang ti amin a desisyon ko. Suruwe kon ti tumakdari ti bukod ko asaka. Panagnagkampay nga umuna day ta Reggie. Ala, agawid kan. Urayin na kan di inam. Ala, apa yan nagbartag ka, anak ko? Ayan ti tulbak ti motor ka. Di ka ang motor, tanabartag ka. Igil ti tulbak ti motor. Ang wala ako ng duyuitan. Bungag ti saraming nagititawa. Mesa! Uwan, anak ko. Mabita ang arod. Ag-helmet ka ang arod, anak ko. Hello, Manong Loreto. Apay nga mawag ka. Ayan mo, Jose. Ay na, intaray da iti hospital ni Reggie. Na-disgrasya, nagmotor. Anya, kahit kumusta ka no ti kasasaad ng ay Manong? Agsagana ka, tatagasin ka. Mapanta iti hospital ni tamot laan. Alang arod, Manong. Ay na, jay anak ko aya. Nanang, Uncle, nagsakit ti Rupak. Apaya napendaan ti Rupak. Naitama iti kayo ti Rupam, iti na disgrasya ka. Kat iso tinapuruan, anak ko. Anya nga hindi tsurak, Nanang. Hidya ka mo, tadyak pa'y nakita, anak ko. Mala, agpaimbag ka kaanakan. Pero hapay mo't kami na nagmotor ka na bartag. Naimbag ata nalasatam rajay apan nakadisgrasyam. May kadwa abiyag mo day tao. Isa pag nakmam rajay ang napasamak. Nanang. Ala, di ka agsangit, anak ko. Agimbag ka pa'y.
Nakalasmatan ti rupak nanang. Apay nga yakastoy. Ala, agimbag tumulaang day tanak ko. Gagangay na ta-fresh pay latisugat mo. Adung amin tinadait apa sa tarupam. Adnan adinak kayat jay asawak. Takastuyan ti rupak. Da kayong amin. Ha, Pinapanaw yung amin ni Tyra. So nagbartikak. Basol yun nanang. pakawanan na kanak ko. Di na kumansideran. Ay ayatek ni Tyra. Diyak kabala na mapukaw ko itibiyag ko ti babae ngayon ay ayat ko. Naimbag nga oras mo, Tyra, balasang ko. Ni, da kayong magayam nanang. Sumra kayo Agyaman ak, Tyra. Balasang ko. Mabalin ka di nga agsarita kayo iti anak ko. Urayan na kayo di balay. Sika ti sapsapulan na balasang ko. Kanayon nga agsangit. Agawid ka kuman ni di balay. Kat, kumustan nga dyan anak yun nanang? Kasjay madama ti panagpaimbag na balasang ko. Agpakpakaasi agpakita ka kumaiti anak ko. Barang mabang-aran tirik nana. Sige nga Rod. Mabait lang ang tagrubuatak, nanang. Unay kamot ngaminan, Reggie. Tila inararamid mo mat ngamin. Pakawanan na kumatayra. Ay ayok unay ti bagay. Addan adinak kayat gapu iti kastoy alangak. Sana kasta ti karabaw ti panagayat ko kan ka. Tapno panawan ka iti kasta kasasaad mo, Reggie. Agyaman Tyra. Pangasim, agsublikan di ti balay. Ti saludsod, maklunak nga tani nanang mo nagsubliak di ti balayo. Uri kas kasano, kayat kang asikasuan. Tulungak ni nanang ang mga sikasukan ka, tapakit-kat nga rodan. Silulukat latatoy balay para kan ka, Tyra. Pakawanan na, gapu iti kinaingratak kan ka iti kalabas. Katagyaman nak, tasaan mo apanawan ti anak ko, balasan ko. Pakawanandak mo't ananang. Aklunag ang naglablabasak, gapu iti panang sungsungbat ko kada kayo. Awan dayjay kanya kun. Siyaktiin mo na. Amok ang napilitan ka lang nga ramid iti kasyay. Agyaman akmanan Tyra balasan ko. Kat ikarik. Diyakon pakibiyangan ti panagdenayo nga agasawa.